Ja uważam, że taką najlepszą inwestycją, najlepszą, którą jest bezkonkurencyjna, jest inwestowanie w samego siebie, w swój rozwój, w swoją edukację, bo to daje najwyższe stopy zwrotu. Wielu osobom tak naprawdę inwestowanie kojarzy się przede wszystkim z nieruchomościami, dlatego że w Polsce jest ono bardzo popularne. Natomiast oczywiście tych możliwości jest więcej. Mamy akcje, mamy obligacje, mamy bardzo popularne w ostatnich latach fundusze ETF, które są prostsze niż wskazuje nazwa. Uważam, że oszczędzanie jest ważne, ale jest jakby najmniej ważne, bo nie znam żadnego milionera, który stał się milionerem z samego oszczędzania. Jakieś 100 lat temu szyty na miarę garnitur kosztował uncję złota i dzisiaj szyty na miarę garnitur też kosztuje uncję złota, więc faktycznie jest w tym coś, że to złoto tak zachowuje wartość w czasie. Ja swój pierwszy milion zrobiłem w ciągu 3 lat, kiedy tą drogę wszedłem. Dzisiaj już wiem, jak to zrobić w 1,5 roku. Prezes jednej z takich spółek technologicznych w sumie powiedział, że umiejętnością przyszłości nie jest programowanie, tylko rolnictwo. Chodzą słuchy, że nie pracuj dla pieniędzy, tylko niech pieniądze pracują dla Ciebie. Daniel Siwiec, inwestor na rynku nieruchomości, zajmuje się budową nowych mieszkań, ale także i sprzedażą tych używanych. Jestem autorem 3 książek, które mówią o inwestowaniu na rynku nieruchomości. Dorota Sierakowska, finansistka, inwestorka i przedsiębiorczyni oraz autorka książek o inwestowaniu, założycielka największej w Polsce społeczności kobiet zainteresowanych inwestowaniem Girls Money Club. Jak ktoś mnie pyta, czy warto zacząć inwestowanie i czy w ogóle to się opłaca, to jest tak samo warto jak zdrowo się odżywiać, czy uprawiać jakiś sport, po prostu to trzeba robić. I od czego warto zacząć? Ja uważam, że taką najlepszą inwestycją, najlepszą, którą jest bezkonkurencyjna, jest inwestowanie w samego siebie, w swój rozwój, w swoją edukację, bo to daje najwyższe stopy zwrotu. Pod warunkiem, że się to później stosuje, tak? Bo jest wiele osób, które się uczą, kończą kolejne studia, kolejne kursy i nic z tym nie robią. Więc jeżeli ktoś to robi i wdraża to czego się uczy, to jest najlepsza inwestycja. Tak? Później możemy mówić o tych takich kapitałowych. A to jest bardzo ważne, co powiedziałeś, że tak naprawdę nie liczy się tylko wiedza, ale liczy się też działanie. Ja się absolutnie zgadzam z tym, że inwestycja w siebie, oczywiście taka mądra, ma ogromne znaczenie i że warto inwestować i to w sumie tak bardzo przekrojowo, już tak schodząc bardziej już na obszar takich czysto finansów, to ja bardzo często zauważam, że gdy my rozmawiamy o pieniądzach na co dzień, gdy większość osób rozmawia o pieniądzach, to bardzo często skupiamy się na, według mnie, najnudniejszej części, czyli na myśleniu o tym, jak oszczędzić jak najwięcej. Podczas gdy tak naprawdę tych filarów dbania o swoje pieniądze jest więcej. W sumie można powiedzieć, że są takie 3 główne filary, czyli pierwszy filar zarabianie, drugi oszczędzanie i trzeci inwestowanie. I jeżeli jakikolwiek z tych filarów nie domaga, no to wtedy jest nam bardzo trudno zachować taką równowagę finansową, ale też przede wszystkim dążyć do takiego bardziej satysfakcjonującego i wygodniejszego życia. No bo jednak ja myślę, że każda osoba jednak gdzieś wewnątrz ma takie marzenie, żeby z czasem było jej ogólnie w życiu lepiej. Właśnie dlatego warto się zainteresować tym, żeby po pierwsze właśnie dbać o swoje zarobki, czyli o te źródło przychodowe, czyli zwiększać ich ilość, ale też oczywiście uczyć się negocjować i tak dalej. Oczywiście świadomie wydawać pieniądze, ale też moim zdaniem oszczędzanie nie musi oznaczać rezygnacji z przyjemności w życiu. No i po trzecie właśnie inwestować, czyli wiedzieć, jak potem te zaoszczędzone pieniądze wykorzystać, bo jak one nam po prostu leżą na koncie, z czym pewnie się zgodzisz, to zżera je inflacja i tak naprawdę one nie pracują dla nas, a to przecież o to chodzi, żeby one dla nas pracowały. Dokładnie. Ja z tych 3 rzeczy, o których Ty wspomniałaś, uważam, że oszczędzanie jest ważne, ale jest jakby najmniej ważne, bo nie znam żadnego milionera, który stał się milionerem z samego oszczędzania. Natomiast jeżeli bardzo dużo zarabiasz, to ja bym bardziej powiedział, że inwestowanie jest często takie trochę mylone, trochę przeplata się z lokowaniem. I jak już ktoś dużo zarabia i ma ten sposób swój na zarabianie dużych pieniędzy, to może warto pomyśleć o tym, żeby gdzieś ulokował te pieniądze, tak żeby albo zainwestował, tu możemy dyskutować, gdzie jest ta granica płynna między lokowaniem a inwestowaniem, żeby to, co zbudował, to, co zgromadził, żeby nie traciło swojej wartości nabywczej w czasie i żeby pomagało budować jego portfel i wartość majątku netto. To lokowanie pieniędzy to taka próba ochronienia ich przed inflacją. To jest chyba taki w sumie najbliższa definicja, a właśnie inwestowanie to jest
spróbowanie czegoś więcej, czyli żeby nie tylko nasze pieniądze nie traciły wraz z czasem, ale też, żeby spróbowały trochę pobić tę inflację, żeby jednak zaczęły dla nas bardziej pracować. Więc wydaje mi się, że przede wszystkim warto się zastanowić, w jaki sposób jakby chcemy te nasze pieniądze wprawić w ruch, żeby wydarzyło się z nimi coś, że tak powiem, ciekawszego, niż żeby tylko właśnie leżały na koncie. I chyba w ostatnich latach to było bardziej ważne niż jeszcze wcześniej, gdy realnie zauważyliśmy, jak inflacja wpływa na to, jak nam się żyje, jak rosnące ceny zaczęły wpływać też na to, w jaki sposób właśnie wydajemy pieniądze. Zaczęliśmy, czy też zaczęłyśmy być bardziej świadome tego, ile co kosztuje, no i też zaczęliśmy być bardziej świadomi tego, że inwestowanie staje się tak trochę już wręcz bardziej, może nie obowiązkiem, ale czymś już takim bardziej normalnym niż takim wyjątkiem, o może tak. I teraz oczywiście pojawia się zasadnicze pytanie, jak zacząć w ogóle inwestować, na czym się skupić, gdy na samym starcie mamy niewielką wiedzę, mamy też dużą awersję do ryzyka, czyli po prostu nie chcemy za dużo ryzykować. No i przede wszystkim jak zainwestować te pieniądze, żeby czuć przynajmniej jakąś kontrolę nad tym, co robimy. Moim zdaniem przede wszystkim warto przemyśleć to, żeby zacząć inwestowanie od niewielkich kwot, bo w ostatnich latach też pojawiło się bardzo dużo różnych możliwości inwestowania dosłownie 50 czy 100 zł. Nawet jeżeli mamy niewielkie kwoty na start, to możemy już zacząć je wprawiać w ruch i zobaczyć, jak to nam idzie, a możliwości jest mnóstwo. Wielu osobom tak naprawdę inwestowanie kojarzy się przede wszystkim z nieruchomościami, dlatego że w Polsce jest ono bardzo popularne. Natomiast oczywiście tych możliwości jest więcej. Mamy akcje, mamy obligacje, mamy bardzo popularne w ostatnich latach fundusze ETF, które są prostsze niż wskazuje nazwa. Możemy przecież inwestować w metale szlachetne, takie jak złoto. I to też można zrobić przy naprawdę niewielkich kwotach. Możemy inwestować też w kamienie szlachetne, we wszelkiego typu inwestycje bardziej emocjonalne, czyli takie inwestycje jak dzieła sztuki, jak zabytkowe samochody. Więc te możliwości są ogromne i ja bym powiedziała, że w zależności od tego, jakie mamy też plany, jakie mamy możliwości finansowe, to możemy zacząć od czegoś innego. Pewnie większość osób, która ma niewielkie kwoty, właśnie może spróbować od tych obligacji na przykład detalicznych. Jedna kosztuje 100 zł przecież. Albo od jakiejś, nie wiem, malusieńkiej sztabki złota za około 300 zł. No ale jeżeli mamy już większe kwoty do ulokowania, no to wtedy oczywiście jak bumerang wraca chociażby temat nieruchomości. I z nieruchomościami jest też taka zasada, że mówi się, że nie czekaj, żeby kupić nieruchomość, tylko kup nieruchomości i czekaj. I można by się wydawało, że nieruchomości wymagają dużego kapitału, żeby wejść. Natomiast można nieruchomości podzielić na kilka opcji. Ja na przykład wchodziłem w nieruchomości, kiedy w ogóle nie miałem kapitału i to był bardziej taki biznes oparty o nieruchomości, gdzie ta nieruchomość była bardziej takim produktem czy czymś, czym handlowałem, na czym zarabiałem pieniądze. A dzisiaj jest dla mnie też i biznesem, na którym zarabiam, ale też i później coś, w czym lokuję pieniądze i swoją wartość nabywczą i w tym sensie też jakby zarabiam na tym, że mam te nieruchomości. I wydaje mi się, że nieruchomości są to dla każdego. Ja sam też mam różne inne aktywa. Mam na przykład złoto, tak, też mam jakieś pozycje w kryptowalutach. Natomiast mam sporą awersję do ryzyka. Nie chcę inwestować w coś, nad czym nie mam kontroli, a wiem, że akcje dają możliwość, prawda, wejścia, czy ETF-y małymi kwotami czy obligacje. W nieruchomościach masz to, że czy masz kontrolę, to od Ciebie zależy ta nieruchomość, w jakim jest stanie, komu jest wynajmowana, czy możemy podnieść jej wartość, czy nie. A inwestując być może w spółkę giełdową, tą kontrolę oddaję zarządowi, prawda, czy Radzie Nadzorczej. Może dlatego też, że kiedyś się sparzyłem, jako 18-latek kupiłem sobie, czy 19-latek kupiłem sobie jakieś akcje za kilkanaście tysięcy złotych i akurat to był rok 2007 czy 2008. O, to już wiem, co się później stało. Tak, ale być może czasem nie ma tego złego, bo akurat wtedy całą uwagę przekierowałem na rynek nieruchomości, na którym zarobiłem bardzo dużo pieniędzy i to wynika też właśnie stąd wynika też to moje doświadczenie. Natomiast ja złoto postrzegam jako nie coś, co nas wzbogaci, ale
ale coś, co utrzyma wartość pieniądza, ale wiem, że długoterminowo w kontekście 5, 10, 20 lat, to mając tam coś w złocie, to ta wartość się nie traci. Jest coś w tym złocie takiego ponadczasowego, dlatego że chyba kiedyś były nawet takie dane podawane, że jakieś 100 lat temu szyty na miarę garnitur kosztował uncję złota i dzisiaj szyty na miarę garnitur też kosztuje uncję złota, więc faktycznie jest w tym coś, że to złoto tak zachowuje wartość w czasie, ale też mi się wydaje, że ciekawe jest to, że inwestowanie w ogóle można jakby przeprowadzać, czy można czuć na różne sposoby, bo na przykład są faktycznie osoby, które lubią takie inwestycje namacalne i właśnie nieruchomości bardzo często są taką namacalną inwestycją. My wiemy, gdzie ta nieruchomość jest, możemy ją zobaczyć faktycznie, możemy ją wyposażyć, urządzić, jeżeli właśnie takim biznesem czy inwestowaniem się zajmujemy. Tak samo na przykład złoto też jest właśnie taką namacalną inwestycją, my możemy go dotknąć, chociaż oczywiście jest też mnóstwo innych sposobów na inwestowanie w złoto. Co do akcji, ja się absolutnie zgadzam, że na akcjach można się sparzyć, dlatego że sposobów na inwestowanie w akcje jest też ogrom. I tak samo, gdy jeszcze ja zaczynałam inwestować, a notabene też zaczynałam inwestować w okolicach 2007-2008 roku, to ja pamiętam, że wtedy na przykład nie było tych tak zwanych funduszy ETF na akcje, które teraz są właśnie hitem dla początkujących, tylko trzeba było wtedy wybrać konkretne akcje. I dla osoby początkującej to jest karkołomne zadanie, no bo mamy na przykład kilkaset spółek na polskiej giełdzie, tylko na polskiej giełdzie, a gdzie to jeszcze giełdy amerykańskie czy europejskie. No i nagle musimy wybrać jedną albo kilka spółek, które są najlepsze. Więc dla osoby, która dopiero zaczyna, to może przyprawić o zawrót głowy. A w tym momencie właśnie, jeżeli chcemy zacząć na akcjach, to ja bym raczej tutaj sugerowała nie iść w tę stronę właśnie, czyli nie próbować wybrać najlepiej, no chyba że naprawdę wiemy, co robimy, bo faktycznie takie inwestycje w pojedyncze akcje potrafią być bardzo rentowne, ale jeżeli na samym starcie chcemy trochę ostrożniej zacząć, to lepiej sobie kupić właśnie taki na przykład koszyk akcji z całego świata, bo fundusz ETF to jest właśnie coś takiego, że my kupujemy kawałek takiego koszyka akcji z całego świata i to może być koszyk, który się składa na przykład wręcz, nie wiem, z 3000 akcji albo z 1500 akcji i to jest trochę akcji amerykańskich, trochę akcji europejskich, trochę azjatyckich i wtedy mamy świadomość, że nawet jeżeli któraś z tych spółek dużych wpadnie w kłopoty, no to cała reszta jednak jakoś tam będzie się rozwijać szybciej lub wolniej. Ale chyba takim i tak najbardziej popularnym sposobem, przynajmniej z tego co ja widzę, wśród wielu osób, które mają mały kapitał, jest kupowanie obligacji, tych obligacji detalicznych. One w ostatnim czasie były takim dużym hitem, dlatego że jest kilka ich rodzajów, ale są też takie obligacje, które się nazywają obligacjami indeksowanymi inflacją i po prostu polega to na tym, że kupujemy obligacje za 100 zł, dostajemy jakiś określony procent w pierwszym roku, a później po prostu dostajemy inflacja plus coś tam, czyli przyrastają nam te odsetki i to jest właśnie bardzo proste dla zachowawczych inwestorów, to jest super, bo to jest taka trochę przedłużona lokata, którą też można jakby w sumie zerwać w każdej chwili i jednak większość tych odsetek nam zostanie, więc wydaje mi się, że teraz przynajmniej są lepsze możliwości, żeby zacząć. I zawsze jest tak, że na przykład akcje są nieco bardziej ryzykowne niż obligacje albo, nie wiem, bardziej ryzykowne niż na przykład złoto. No ale z drugiej strony też globalna gospodarka się rozwija, więc te akcje też jakby zawsze gonią ten rozwój gospodarczy. Więc to jest w zasadzie niesamowite, w sumie jak wiele rzeczy jest teraz ciekawych i też na przykład wspomniałeś o kryptowalutach, które przecież no, w sumie są takim symbolem nowoczesnej gospodarki i one coraz bardziej też wchodzą w ten taki tradycyjny świat finansów wręcz. Na przykład jadąc teraz tutaj na to nagranie, jechałem z swoim wspólnikiem, z którym wspólnie budujemy i wspólnik mi mówi do mnie tak: pamiętasz, jak Ci mówiłem rok temu, żebyśmy kupili spółkę, tylko mieliśmy kupić całą spółkę akcyjną, w której był bank ziemi i można by przejąć tą spółkę. I pamiętasz, to wtedy było to za połowę ceny dzisiejszej, mogliśmy kupić, tak? A ja mówię, a pamiętasz, jak Ci mówiłem, żebyś kupił bitcoina sobie tak po prostu, żeby go mieć, ty też był za połowę wartości. I on mówi, ale mnie to wcale w ogóle nie rusza, że on poszedł do góry, bo mnie to nie interesuje. I mnie tak samo nie interesowały akcje tej spółki, tak? I więc jakby on jest bardziej nastawiony na akcje. Ja natomiast mam taką zasadę, że ja inwestuję wtedy, kiedy
wiem, że kupiłem okazyjnie, a przy giełdzie nie mam pojęcia, jak to sprawdzić, czy mam tą pewność na 100%. Przy nieruchomościach mogę znaleźć okazję po prostu, kiedy mam pewną wartość rynkową i mogę poniżej tej wartości znaleźć coś, podnieść jej wartość jeszcze swoją pracą i to ja kontroluję ten cały proces i jestem odpowiedzialny za to, więc można powiedzieć, że to jest taka fajna branża, że zarabiam pieniądze w momencie zakupu aktywa i w momencie zakupu, a ewentualnie biorę ten zysk, kiedy to sprzedaję. Ja mam takie do Ciebie pytanie i ciekawy jestem, jak wygląda Twój jakby portfel jakby procentowo, ile procent proponujesz Ty sobie, prawda? Bo wiadomo, że każda osoba ma inny kapitał, inne doświadczenie, inny wiek w sytuacji życiowej. Ja chciałem zapytać o Ciebie, jak Ty masz, można powiedzieć, pogrupowane w te koszyki? A to jest bardzo dobre pytanie. No ja akurat mam większość akcji. Jeżeli ja bym miała powiedzieć, na czym ja się dorobiłam w życiu, to w największym stopniu właśnie na akcjach, ale to dlatego, że tutaj absolutnie muszę się z Tobą zgodzić z tym, co powiedziałeś, zanim jeszcze przejdę do tych wszystkich procentów i tak dalej, że moim zdaniem to jest absolutna podstawa, żeby w ogóle inwestować w coś, co się nie tylko lubi, ale też się tak czuje, bo ja też zauważyłam, że na przykład też wśród moich znajomych wielu z nich inwestuje na różne sposoby i ja po prostu zauważyłam, że to jest niesamowite, jak każdy z nas potrafi mieć zupełnie inną ścieżkę dotarcia do dużych pieniędzy, ale po prostu ta ścieżka opiera się o jakąś wiedzę na dany konkretny temat, ale też na przykład na to, że lubimy dany temat, bo mam znajomych, którzy się bardzo właśnie dorobili na kryptowalutach, mam znajomych, którzy się dorobili na akcjach, ale też właśnie na przykład znajomych, którzy przecież się dorobili na własnym biznesie, na nieruchomościach, to można mnożyć i moim zdaniem też właśnie to, co jest fajne, żeby zrobić na start, to na przykład popróbować kilku rzeczy i zobaczyć, co nas wciągnie. Bo też na przykład znam osoby, które naprawdę świetnie potrafią wyłapać młodych artystów i zarabiają na dziełach sztuki. Co to by się wydawało, że to przecież jest takie subiektywne, że no skąd ja mam wiedzieć, że ten młody artysta, którego ja teraz obraz kupuję za 1500 zł, będzie wart na przykład za 2 lata 30 000 złotych, jakby ten sam obraz. No nie wiesz, ale możesz to właśnie poczuć, jeżeli faktycznie ten rodzaj inwestowania Ci trochę bardziej tak się spodoba. Więc u mnie to jest tak, że absolutnie większość tego, co mam, to są akcje. Ja w ogóle wierzę w takie zróżnicowanie, czyli dywersyfikację tych swoich inwestycji, bo też na przykład mam nieruchomości i wychodzę z założenia, że to zawsze jest taki też fajny dodatek, znaczy dla mnie to jest dodatek, ale oczywiście to też może być taka fajna podstawa w ogóle, bo też jakby mam osoby, które po prostu właśnie tylko z nieruchomości żyją. U mnie myślę, że nie wiem, czy 80% to są akcje, coś koło tego, to jest bardzo dużo. Ja w ogóle mam taki portfel, który bym uznała za relatywnie bardziej ryzykowny niż przeciętna, co wynika z faktu, że no ja jednak inwestuję przez praktycznie całe moje dorosłe życie i dla mnie to jest, ja się czuję w tym świecie jak ryba w wodzie, więc ja na przykład lubię kupować spółki, też czasem już nie giełdowe spółki, czyli takie spółki, które nie są notowane na giełdzie i czasem nawet mieć właśnie tę kontrolę, ten wpływ na to, co się w spółce dzieje, czyli poznać zarząd, jak to jest mniejsza spółka, to nie ma z tym problemu, wypytać o różne rzeczy, też to się mówi activist investing o tym, czyli też mieć taki aktywny udział w tym, żeby spółka się rozwijała. Więc to jest też coś, co moim zdaniem może być ciekawe, jeżeli ktoś to lubi. I u mnie właśnie większość mojego portfela to są akcje. Mam też trochę surowców, czyli takie właśnie rzeczy jak złoto, ale nie tylko, bo taką moją zawodową specjalizacją są surowce, więc ja też od zawsze tam próbowałam jakieś tam ropy, srebra, pszenicy, żeby właśnie coś tutaj sobie pokombinować z tymi surowcami, ale to też jest taka bardziej ryzykowna inwestycja. Mam trochę obligacji i takich ETF-ów na obligacje, czyli obligacji i polskich, i zagranicznych. Mam trochę krypto, ale też na zasadzie nie tradingu, tylko takiego buy and hold, czyli po prostu mam, niech sobie leżą. No ale odpowiadając na Twoje pytanie, no jednak to są w większości akcje. Mhm. U mnie z kolei to jest tak, że powiedziałbym, że 80% to są nieruchomości. Każdy ma swoją ekspertyzę, prawda? Z tych 80% około
połowy, 40% jest ulokowane w mieszkanie na wynajem. Mam blisko 100 mieszkań, które wynajmuję. Drugie 40% jest ulokowane w projektach, które jakby można być, są czy mieszkaniami, które kupuję, rewitalizuję kamienice, czy kupuję pojedyncze mieszkania, albo projekty deweloperskie, gdzie kupuję działkę i buduję, czyli jakby część bardzo, bardzo aktywnie na wysokiej stopie zwrotu, a reszta to również mam kruszce, to jest poniżej 5%. Kryptowaluty mam tyle, ile zainwestowałem. Ktoś mi kiedyś dał taką dobrą radę, że tyle, ile możesz stracić i jakby nie zmieni to w ogóle twojego życia. No i to był 2020 rok, kiedy kupiłem. Wtedy to był jeszcze ułamek dzisiejszej wartości. Natomiast większość jednak to są te nieruchomości i to są większość w Polsce. Mam też trochę lokali i mieszkań jakby poza Polską. W Gruzji, w Hiszpanii, w Bułgarii, tak, i myślę jeszcze o czymś innym. Ciekawe kierunki. Ale wspomniałeś o tym, że masz zarówno takie bardziej aktywne, jak i bardziej pasywne inwestycje w nieruchomości. Czyli na przykład, gdyby ktoś chciał, powiedzmy, zacząć inwestować w nieruchomości, to jak byś ocenił, jakie ma możliwości, żeby tak sobie eksplorować i wybrać swoją ekspertyzę? To teraz zależy od tego, kto ma jaką sytuację, bo na przykład może być osoba, która jest aktywnie zawodowo i ma najlepszą pracę na świecie, którą uwielbia, kocha na przykład pracę z dziećmi, tak, nie chciała, mało zarabia, ale nie chciałaby jej zostawić i nie ma czasu, żeby się zająć tym. Ale są osoby, które mają pracę na etacie, gdzie po prostu ona ich nie zadowala, chcą coś zmienić i chciałyby zacząć wejść w biznes nieruchomości i być może zamienić tą pracę. To wtedy bym radził, żeby zajęły się tym jakby na poważnie i na przykład zaczęły kupować, szukać okazji na rynku nieruchomości, robić tak zwane flipy, czyli podnosić wartość nieruchomości, sprzedawać z zyskiem. Tego typu inwestowanie jest dla innych osób, które chcą coś zmienić w swoim życiu, widzą, że mają na to przestrzeń i czas, a jeżeli ktoś tylko chce na przykład nadwyżki ulokować sobie, czy wziąć kredyt na mieszkanie i później, żeby najemcy spłacali, czy całość pieniędzy z biznesu przerzucić do najmu, to też jest właśnie dla każdego, można powiedzieć, że jest trochę inna sytuacja i tak my jesteśmy inni, prawda, mamy inną trochę ścieżkę rozwoju, to myślę, że dla nas są, no innymi drogami poszliśmy, ale też inna jakby rada, którą można dać. Czyli z tego, co właśnie opowiadasz, to można w nieruchomości inwestować albo tak bardziej aktywnie, albo bardziej pasywnie. Każde rozwiązanie ma pewnie takie swoje plusy i minusy. Na co warto postawić albo o czym warto pamiętać, zanim rzucimy się na tą głęboką wodę, czyli jaki faktycznie sobie na przykład kapitał zgromadzić, w sensie od czego tak zacząć w praktyce, żeby się nie okazało, że na przykład ten rynek nas pokona na starcie. Przede wszystkim od wiedzy, tak? Trzeba się tym interesować. Jak ja zaczynałem w tych nieruchomościach, to ja pamiętam, usłyszałem w telewizji słowo nieruchomości i leciałem do telewizora, żeby tylko i wyłącznie chłonąć tą wiedzę jak gąbka, więc ta wiedza jest niezbędna. Jest sporo książek na temat inwestowania, są kanały na YouTubie, polecam też mój kanał, ja też dużo nagrywam o tym i od tego bym zaczął. Natomiast to, czy ile mamy pieniędzy, nie determinuje, bo w przypadku na przykład giełdy ja bym nie zaryzykował czyichś pieniędzy, natomiast w przypadku nieruchomości, gdzie te ceny są dosyć stabilne, używa się często pieniędzy innych ludzi do tego, żeby kupować nieruchomości i na nich zarabiać. Czy to pieniędzy banków, czy pieniądze inwestorów. Jest mnóstwo ludzi, którzy na przykład mają wolne środki i jeżeli byś do nich przyszła i powiedziała, słuchaj, mam okazję do kupienia, w Warszawie jest mieszkanie poniżej wartości rynkowej, to takie osoby są, które sfinansują zakup takiej nieruchomości pod warunkiem, że podzielić się z nimi zyskiem ze sprzedaży takiego mieszkania. I one mają bezpieczny sposób na ulokowanie kapitału, zarobienie, obrócenie tym kapitałem i jednocześnie są właścicielami tego mieszkania, więc kontrolują własność, nie mają ryzyka, że ktoś weźmie do nich na przykład $500 000 złotych i ucieknie, tylko są właścicielami. Więc wcale nie trzeba mieć kapitału swojego, można korzystać z kapitału innych ludzi. Moim zdaniem tak naprawdę kapitałem największym to jest czas i energia poświęcona na szukanie, bo nie da się tego biznesu robić automatycznie, mimo tego, że są sposoby, ja też mam takie narzędzie, aplikację, którą stworzyłem do szukania okazji, ale jednak praca w nieruchomościach, to jest praca na nieruchomościach, trzeba na nich być, często je odwiedzać i oglądać. Nie da się tego robić po prostu przez internet, prawda? Czyli z czasem się po prostu też buduje taką trochę intuicję związaną z tym, co faktycznie jest okazją, a co niekoniecznie taką okazją jest. Czyli na samym starcie po prostu najlepiej, nawet jeżeli się nie ma kapitału, to spróbować właśnie chociażby wykorzystać ten swój czas
i tą swoją wiedzę, żeby znaleźć coś ciekawego i potem już powinno iść prościej. Ja bym powiedział, że jeżeli jest okazja, to kapitał się zawsze znajdzie. Jak nie ma okazji, to kapitału nie będzie, więc jeżeli ktoś ma czas, to może zainwestować go właśnie w szukaniu okazji. Jest na to sporo sposobów, więc tutaj potencjał jest ogromny i można, zaczynając bez jakichkolwiek pieniędzy, to zainwestować, tak? I jakby się dorobić. Znam osoby, które przy pierwszym roku zarobiły paręset tysięcy złotych, gdzie mają po 20 parę lat, prawda? A w przypadku, gdybym miał komuś radzić, żeby zaczął inwestować w inne aktywa, to wydaje mi się, że musi trochę popracować, czy w swoim biznesie, czy w pracy na etacie, żeby mieć ten kapitał rozruchowy, prawda? Żeby jego taką małą kulkę, żeby z tej kulki ulepić kolejną kulę śnieżną. Ja bym powiedziała, że to, co powiedziałeś, jest w sumie dość analogiczne nawet do w ogóle rynku takiego kapitałowego, giełdowego, bo w sumie na rynku kapitałowym też jest inwestowanie aktywne i pasywne. I na przykład jak ktoś mnie pyta, ok, to od czego ja mam zacząć, jak mam na przykład, nie wiem, 100 zł, albo od czego mam zacząć, jak mam 100 tysięcy złotych, ja bardzo często się pytam, ale ile masz czasu? Bo tak naprawdę każdy z nas ma bardzo często jakieś swoje życie, jakąś swoją pracę, jakąś swoją czasem rodzinę, jakieś swoje hobby, i wiele osób po prostu nie ma czasu na to inwestowanie. Więc to, co wspomniałeś, że jest bardzo ważne, że ten czas to jest nasz ogromny kapitał i wcale go często aż tak dużo nie mamy. No i ja wtedy mówię, żeby po prostu trochę zrewidować swoje oczekiwania i inwestować bardziej pasywnie w coś, co może nam nie przyniesie jakiegoś tam szałowego wzrostu, no ale przynajmniej będzie pokonywało inflację, będzie sobie pięknie zarabiać przez lata. Natomiast jeżeli my mamy czas, no to tutaj się właśnie dzieje taka magia, że my faktycznie możemy szukać tych okazji, bo to też jest tak trochę jak z nieruchomościami, że na samym starcie my do końca w sumie nie wiemy, na co patrzymy i możemy przegapić na przykład niektóre akcje, które są okazjami, ale też na przykład nadziać się na jakieś akcje, które jak się okazuje były okazjami tylko powierzchownie, ale z czasem my zaczynamy nabierać intuicji, zwłaszcza jak już znamy na przykład konkretne spółki i my po prostu wtedy wiemy, kiedy jest tanio i po prostu jak patrzymy na to, widzimy, że jest dosłownie wyprzedaż, przecena na giełdzie, to wiemy, kiedy wejść, więc jest w tym właśnie dużo takiej analogii. Jak tylko mamy czas, to też w sumie jest tak, że zazwyczaj te osoby, które mają większy kapitał, są też dużo bardziej jakby chętne do tego, żeby sobie w taką spółkę zainwestować. A ja bym powiedział, że w nieruchomościach i myślę, że w spółkach również to jest doświadczenie, czyli masz już ze sobą przeanalizowane w głowie jakieś fuck-upy albo coś, co wyszło i poprzez te doświadczenie, przez filtr, który przerzucasz jakby kolejną analizę, wychodzi Ci, czy warto, czy nie warto. Oczywiście, rynki to zawsze są liczby, bo ostatecznie liczy się to, czy zarobimy, czy nie. I ile zarobimy jakby, po prostu czy hajs się zgadza, czy się nie zgadza. Ale na to, czy ten hajs się zgadza, jednak wpływa to, jaki mamy charakter, w jaki sposób podejmujemy decyzje i też właśnie, czy podejmujemy decyzje racjonalnie, czy bardziej na poziomie jakby swojego ego, bo bardzo chcemy zarobić, albo na przykład bardzo się chcemy odkuć. Niestety takie rzeczy się zdarzają też. No jak w kasynie trochę, tak? No. A kto według Ciebie się nie nadaje do inwestycji takich kapitałowych, do tradowania? Moim zdaniem każdy się nadaje do inwestowania pasywnego. To na pewno, zresztą w ogóle też my na przykład w Polsce mamy bardzo młodą jeszcze giełdę, bo nasza giełda to ma raptem 30 lat, ale na przykład w takich społeczeństwach jak Amerykanie, jak Brytyjczycy, jak Niemcy nawet, tam te tradycje inwestowania pasywnego, że po prostu każdy ma jakąś kasę w funduszu albo każdy ma jakąś kasę w akcjach, podejrzewam, że w nieruchomościach jak najbardziej również, ale po prostu jakby ludzie inwestują swoje pieniądze, bo jakby wiedzą, że one z czasem zyskują na wartości i że nie ma co ich trzymać w skarpecie. Więc do takiego pasywnego inwestowania typu kup i zapomnij naprawdę nadaje się każdy, tylko że to musi być oczywiście z uwzględnieniem takich bardzo ogólnych instrumentów, a już do tradingu czy do spekulacji, czyli takiego bardziej aktywnego podejścia, moim zdaniem nadają się przede wszystkim osoby, które mają czas i osoby, które są skłonne pracować nad swoim charakterem, bo wydaje mi się, że przy tradingu i przy takim aktywnym właśnie podejściu, przy spekulacji, niestety rynek nie wybacza i to jest trochę jak prowadzenie firmy, że po prostu jakby my musimy pracować nad swoim charakterem, żeby w odpowiedni sposób połączyć wszystkie kropki i żeby albo nasza firma się rozwijała, albo żeby nasz kapitał w odpowiedni sposób właśnie, żeby nim zarządzać.
Więc trzeba dobrze poznać siebie i trzeba też dobrze się nauczyć nie tylko wyłapywać okazje, ale też zarządzać ryzykiem, czyli nie wystawiać się na zbyt duże ryzyko. I dlatego też myślę, że nie każdy może się nadawać już do aktywnego podejścia, do takiej spekulacji czy tradingu, bo dla wielu osób zaczyna to właśnie być trochę taki substytut, dosłownie loterii. Że chcemy obstawiać i po prostu... Dla emocji. Tak, że czasem to się robi dla emocji, a nie tak naprawdę dla zysku. A pamiętajmy, że ogólnie my inwestujemy po to, żeby pomnażać pieniądze. Nie o to chodzi, żeby poczuć fan, bo to można zrobić na wiele różnych sposobów, tylko po prostu chodzi o to, żeby nasze pieniądze dla nas pracowały jak najlepiej. Powiedz mi proszę, od czego zacząć, jakby ktoś chciał inwestować? Jaki pierwszy krok zrobić, żeby na tych rynkach finansowych móc położyć pieniądze i zacząć działać? W ogóle, jeżeli chcemy zacząć inwestować, to ważne, żeby to sobie tak poukładać, bo w inwestowaniu jest coś takiego jak teoria 3 portfeli. I to tylko w teorii jest teoria, bo to ma bardzo praktyczne zastosowanie. Takim pierwszym portfelem, który warto zbudować, to jest portfel bardzo bezpieczny i bardzo zachowawczy, czyli nasza poduszka finansowa. Poduszka finansowa to jest mniej więcej taka równowartość około półrocznych wydatków. To może być trochę mniej, to może być trochę więcej. Wiadomo, że półroczne wydatki to jakby dla wielu osób się wydaje sporymi oszczędnościami, ale taką poduszkę finansową sobie można budować oczywiście stopniowo. Ale ważne jest to, żeby od niej zacząć, czyli żeby zacząć od takiego sposobu na inwestowanie, który jest bardzo bezpieczny, a wręcz zachowawczy, żeby zbudować sobie taką bazę, jakbym to miała porównać do nieruchomości, to są takie właśnie fundamenty nasze. I w co taką poduszkę inwestować? Czyli powiedzmy, że zaczynamy budować nasze oszczędności. One sobie leżą na naszym rachunku bankowym, no i chcemy coś z nimi zrobić. W przypadku poduszki finansowej mamy naprawdę bardzo mało instrumentów dostępnych, co jest akurat plusem, bo nie musimy dużo szukać i wybierać, bo zależy nam na absolutnie dużym bezpieczeństwie. Czyli oczywiście możemy tę kasę włożyć na jakąś lokatę czy konto oszczędnościowe, ale takim optymalnym miejscem do trzymania poduszki finansowej na ogół są obligacje detaliczne Skarbu Państwa. Czyli żeby je kupić, trzeba mieć tak zwany rachunek rejestrowy. Można je kupić jeszcze na kilka sposobów, ale ten rachunek rejestrowy daje najwięcej możliwości, jest absolutnie darmowy, więc nie ma żadnych opłat za prowadzenie rachunku, nie ma żadnych opłat za prowizję. I wtedy sobie możemy kupić taką naszą pierwszą obligację albo taki zestaw obligacji i te obligacje właśnie działają jak taka trochę długoterminowa lokata. I one nam po prostu pracują dla nas. Ważne, żeby wybrać te indeksowane inflacją, czyli takie, które z zasady mają pokonywać inflację przez lata. Jedna obligacja właśnie kosztuje 100 zł, więc możemy sobie, no jeżeli mamy naprawdę niewielkie kwoty, możemy sobie nawet tą 100 miesięcznie na obligacje przelewać. Możemy to też zautomatyzować jakoś. Więc ta poduszka finansowa, właśnie tak mega prosto ulokowana, to jest dla wielu osób taki pierwszy krok na rynku kapitałowym, bo już widzimy, że coś się z tą kasą dzieje. Ja na przykład widzę, że wiele osób, które zaczyna i ma dosłownie to symboliczne 100 zł, to ma taki trochę fan z tego, że właśnie jakby co tydzień tam zagląda do tego rachunku rejestrowego i widzi, że to rośnie, że te odsetki przerastają, bo faktycznie one po prostu tak sobie, jakby ta kasa tak się dolicza, tak sobie kapie. Więc poduszka finansowa to jest pierwsza rzecz. Poduszka ulokowana w obligacjach detalicznych i to jest nasz taki tak zwany żelazny kapitał. To jest taka kasa ostatniej instancji. Jeżeli faktycznie już się pali i wali, no to my możemy do tej poduszki sobie sięgnąć, ale ona ma być, ja nie lubię tego wyrażenia, tak trochę na czarną godzinę, ale to ma być kasa, która jest nam potrzebna w takiej sytuacji, w której nie mamy dostępnych innych pieniędzy, coś nam się w życiu wywaliło, zostaliśmy zwolnieni, mamy poważną chorobę albo ktoś w rodzinie ma poważną chorobę. Nikt nie lubi o tym myśleć, ale niestety wypadki chodzą po ludziach. I właśnie poduszka finansowa ma być takim miejscem, które nam zabezpiecza takie trudne sytuacje życiowe albo takie nieprzewidziane sytuacje. Gdy mamy zbudowaną poduszkę finansową albo przynajmniej taką jakąś tam część, która nas już satysfakcjonuje, możemy sobie iść ten krok dalej i zacząć sobie budować długoterminowy portfel inwestycyjny. I w takim długoterminowym portfelu właśnie mogą się znaleźć nieruchomości chociażby, ale w takim oczywiście klasycznym, jak ja mówię o takim rynku bardziej giełdowym, są tam właśnie akcje, obligacje i na przykład domieszka złota. To jest taki absolutny klasyczek rynku finansowego. I jak się do tego zabrać? Tutaj na przykład można sobie założyć już rachunek maklerski
i na tym rachunku maklerskim kupić sobie na przykład, są takie, wspomniałam już tutaj o funduszach ETF, czyli o takich instrumentach, które są takimi koszykami na przykład różnych akcji czy obligacji. Więc można sobie kupić na przykład takie ETF-y, które są w ogóle już na koszyk akcji i obligacji z całego świata. Do tego dorzucić jakiś ETF na złoto albo kupić nawet już małą sztabkę złota i już mamy długoterminowy portfel na start. I później w zależności od tych naszych możliwości możemy sobie do tego portfela dosypywać kapitału. I tutaj ważna rzecz, są takie instrumenty finansowe, może nie instrumenty, takie rachunki czy konta, które dają nam optymalizację podatkową, czyli po prostu przez jakiś czas, długi czas, nie musimy płacić podatku od zysków kapitałowych. Właśnie takie konta jak IKE, IKZE, to są takie konta, na których można kupować te akcje, ETF-y i na przykład do ich wypłacenia, powiedzmy, jeżeli na przykład je trzymamy do emerytury, to w ogóle nie musimy przez te lata płacić podatku, więc możemy jeszcze szybciej sobie ten majątek budować, a jeżeli wcześniej wypłacimy, to po prostu płacimy klasyczny podatek jak zawsze przy zarabianiu na kapitale. Mogłabym o tym mówić mnóstwo, ale tak już dopływając do brzegu, więc mamy tę poduszkę finansową ultrabezpieczną, mamy długoterminowy portfel inwestycyjny, czyli właśnie coś, co my kupujemy na zasadzie kup i zapomnij, czyli on ma sobie płynąć razem z globalną gospodarką, razem z rozwojem globalnej gospodarki, pokonywać sobie inflację plus dawać nam nieco więcej. I trzeci portfel jest już całkowicie opcjonalny i tam właśnie się mieszczą te wszystkie rynkowe okazje, bo to się nazywa portfel inwestycyjnych okazji i tam możemy kupować rzeczy, które są bardziej ryzykowne, które wymagają więcej czasu, doświadczenia. No i oczywiście w przypadku wielu doświadczonych inwestorów ten trzeci portfel, on też z czasem zaczyna być budowany, ale absolutnie nie ma wstydu w tym, żeby, jeżeli jesteśmy zagonionymi osobami, które nie mają czasu na to, żeby sobie sprawdzać codziennie wykresy, to żeby mieć ten pierwszy portfel, czyli poduszkę finansową i długoterminowy portfel inwestycyjny i po prostu spać spokojnie, że ta nasza kasa jakoś tam pracuje. To analogicznie, jeżeli chodzi o nieruchomości, o pierwsze kroki w nieruchomościach, to są takie jakby dwie drogi, które ja widzę. Jedna droga jest dla osób, które mają coś wspaniałego do robienia, jakiś swój biznes, być może są lekarzami, się w tym realizują, albo zarabiają mniej, ale to jest też ich pasja i nie porzucą tego za żadne pieniądze. I być może dla tej osoby mają taką bezpieczniejszą drogę, czyli za pieniądze zaoszczędzone na tym etacie czy w tym biznesie mogą potraktować jako wkład własny, żeby kupić pierwsze mieszkanie. I mogą to zrobić właśnie w oparciu o kredyt bankowy, czyli kupić w oparciu o kredyt. Niektórzy mówią, żeby to robić z 20% wkładem. Moim zdaniem najbezpieczniej jest robić to z 50% wkładem, czyli 50% wkładu własnego to jest gotówka, którą wkładamy w mieszkanie, 50% to jest lewar kredytowy. To już zależy od osób i teraz taka osoba, która sobie co parę lat odkłada te oszczędności, ma tą poduszkę i ta poduszka rośnie i można ją przerzucać sobie właśnie na rynek nieruchomości, bo wtedy zyskujemy to, że jeżeli ceny nieruchomości się zwiększają, to zwiększają się nie od tego, co wsadziliśmy, tylko od całej kwoty, za którą była kupiona nieruchomość, razem z kredytem. Jeżeli mamy inflację, to w pewnym sensie ta inflacja zżera nam ten kredyt i powoduje to, że jakby bogacimy się. Czyli można powiedzieć, że w sytuacji, kiedy mamy duży kredyt i mamy dużą inflację i wzrost cen nieruchomości, tak jak w ostatnich latach, to można powiedzieć, że de facto jest to z korzyścią dla tych, którzy mają kredyty, a nie kupili zaoszczędzone. Czyli ci, co kupili 3 mieszkania na kredyt, są w lepszej sytuacji niż ci, co kupili jedno mieszkanie za gotówkę w tym samym czasie. To jest dla osób, które załóżmy chcą mieć za parę lat, nie wiem, na emeryturę mieć kilka mieszkań, żeby nie liczyć na ZUS, tylko liczyć po prostu na samego siebie i na swoje inwestycje. Moja droga natomiast była inna i ja zachęcam ludzi do innej drogi. Ja swój pierwszy milion zrobiłem w ciągu 3 lat, kiedy tą drogę wszedłem. Dzisiaj już wiem, jak to zrobić w 1,5 roku, bo robię to już paręnaście lat. I miałem wtedy 23 lata, kiedy wchodziłem w tą drogę, więc nie trzeba być wcale ultra doświadczoną osobą. Nie miałem nawet licencjatu, jak to zaczynałem robić. W każdym razie można bez swojego kapitału albo z małym kapitałem właśnie wejść w tą drogę aktywnego inwestora, takiego, który się wyedukuje w tym zakresie, przejdzie jakiś kurs, szkolenie i wtedy będzie mógł po prostu wiedzieć, jak szukać okazji, gdzie te okazje są, bo jest mnóstwo mieszkań, nieruchomości, które stoją puste, z jakiegoś powodu ktoś ich nie sprzedaje, po prostu, bo nie wie, co z nimi zrobić i można robić różne partnerstwa, na przykład, żeby ktoś ma mieszkanie, z którego nie wie, co zrobić, to
zrobić na przykład mu remont za swoje pieniądze albo za pieniądze inwestora i podzielić się wzrostem wartości tej nieruchomości przez remont. Tak, są takie różne modele i wcale nie trzeba mieć pieniędzy, ale no, handel nieruchomościami jest handlem tak samo jak samochodami, jak innym towarem, że ulepsza się coś i za to po prostu się bierze większe wynagrodzenie, większą wartość. I tutaj żadnych limitów nie ma. Znam osoby, które robią to kilkanaście lat i zaczynały od zera. Dlatego pytanie, czy się wybiera drogę aktywną i warto jest zrobić takiego jednego flipa, na przykład jedną inwestycję samemu, żeby poczuć krew w żyłach, jak to mówię, żeby to jest dla Ciebie, czy to jest spójne z tym, co Ty chcesz robić, czy lubisz negocjować, robić remonty, sprzedawać te mieszkanie później. Niektórzy się realizują świetnie w homestagingu, w pięknym wykańczeniu mieszkań. Ja natomiast mam takie pragmatyczne podejście, bardzo pragmatyczne, że mniej mnie interesuje to, czy mieszkania są ładne, ważne jest to, żeby ludzie je chcieli. I często mówię nawet, że jeżeli ludzie by chcieli wszystkie mieszkania, to bym im takie dał po prostu, tak? Że nie robię tego dlatego, żeby tworzyć świat piękniejszy, tylko po to, żeby spełniać oczekiwania sprzedawców. No bo gdyby wszyscy chcieli mieć drogie samochody, to te tanie by nie miały racji bytu, prawda? I te takie wykonane ze słabej jakości na przykład materiałów, a już nie mówiąc o skórzanej tapicerce, prawda? Więc dla każdego jest inny produkt. Dlatego jeżeli ktoś chce działać bezpiecznie, zachowawczo, to może kupować mieszkania, sobie dokupować, czy to z kredytem, czy bez. A jeżeli chcą osoby aktywnie zwiększyć swój kapitał i taką kulę śnieżną, można powiedzieć, stoczyć i z jednego kapitału, z jednego mieszkania zrobić przez kilka lat wiele milionów, pomnożyć te pieniądze, żeby była kula śnieżna, no to jest właśnie aktywne pomnażanie, handlowanie nieruchomościami. Z jednego mieszkania się robi półtora, z półtora się robi dwa i tak później, i tak kula śnieżna. Ja zaczynałem bez żadnych pieniędzy i dzisiaj już mam 100 mieszkań, tak, po parunastu latach bycia w tym biznesie. Ale to chyba, nie wiem, czy to działa tak samo w nieruchomościach, ale wydaje mi się, że plusem ogólnie inwestowania jest to, że my możemy zmieniać swoje podejście. W sensie może być tak, że na przykład, nie wiem, zaczniemy bardziej pasywnie, a po kilku latach stwierdzimy, że w sumie nie, że ja mam na przykład teraz więcej czasu, że chcę postawić na bardziej aktywne podejście, może chcę na tym więcej zarobić. I pewnie w nieruchomościach działa to dokładnie tak samo. Tak, dokładnie tak samo. To zależy, na jakim etapie życia jesteś i co się dzieje w Twoim życiu, prawda? Mi się zmieniło wiele, jak mi się syn przyszedł na świat, prawda? Też trochę pozmieniałem swoje życie, trochę zmieniłem jakby podejście do pracy. Natomiast każdy ma inny charakter, każdy ma inne doświadczenie. Jedna osoba przeżyła jakieś bankructwo, wtedy ma inaczej patrzy na ryzyko. I myślę, że oboje byliśmy innymi osobami 5 lat temu, dzisiaj jesteśmy innymi osobami, a za 10 lat będziemy jeszcze innymi osobami, tak? I będziemy w innych miejscach w swoim życiu. Dlatego każdy musi postawić, zapytać, czy to chce robić, ale moim zdaniem niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jest, jakie ma doświadczenie, ile ma pieniędzy, jakie ma kontakty, to zawsze może zacząć, tak? Trzeba ten pierwszy krok po prostu zrobić, czy to w rynki finansowe, czy to w rynek tradycyjny, rynek nieruchomości, który jak się okazuje, że te wszystkie technologiczne zmiany, jak sztuczna inteligencja, praktycznie mało wpływają na ten rynek, ponieważ dalej ludzie tak samo archaicznie chodzą po tych mieszkaniach i oglądają i kupują dopiero jak obejrzą, więc można powiedzieć, że ten rynek tak trochę stoi w miejscu, mimo tego, że dookoła tego rynku powstaje mnóstwo nowoczesnych narzędzi opartych o technologię. Tak? Dokładnie, świat się zmienia. Zresztą nawet całkiem niedawno akurat giełdowy świat obeszła taka informacja, że prezes jednej z takich spółek technologicznych w sumie powiedział, że umiejętnością przyszłości nie jest programowanie, tylko rolnictwo. Że jednak jakby zawsze ta tradycja idzie razem z technologią w parze i że mimo wszystko, mimo że lubimy jak świat się rozwija i lubimy te technologiczne nowinki, to ostatecznie jesteśmy ludźmi z krwi i kości, którzy też lubią na przykład, właśnie taką namacalną sztabkę złota, którzy muszą gdzieś mieszkać przecież i w ten sposób spełniać swoje potrzeby. No i to jest też moim zdaniem takie w ogóle piękne w świecie pieniędzy. To, w jaki sposób zarządzamy pieniędzmi, wpływa na nasz komfort życia, wpływa też na to, jak wiele możemy z naszym życiem zmienić, bo w sumie widzę, że mamy też dość podobne doświadczenia, że tak naprawdę z jakiegoś takiego studenckiego albo czyli niemal zerowego budżetu w kilka lat w sumie zrobiliśmy taką dużą zmianę w swoim życiu, tylko że po prostu trzeba mieć wtedy
dużo determinacji, żeby wiedzieć też, jakby w którym kierunku my chcemy iść. Koncentrację taką, tak? I wiele osób mówi, ja nie mam pieniędzy, więc nie będę inwestował, nie będę się uczył zarządzania tymi pieniędzmi. I to jest tak samo, jakby ktoś mówił, że no, jestem gruby i dzisiaj, nie wiem, jeszcze nic nie schudłem, więc Więc już pączki do końca życia. Tak, już pączki są dla mnie, tak? Więc żeby nauczyć się zarządzać dużymi pieniędzmi, to trzeba się nauczyć zarządzać małymi pieniędzmi. Dlatego trzeba jakby poświęcić trochę czasu na edukację, na koncentrację na tym i są osoby, które nagle dostają spadki, albo wygrają na loterii na przykład i te osoby bardzo często przez swoją nieumiejętność zarządzania pieniędzmi często kończą w gorszym albo w tym samym miejscu, z którego wychodziły, bo po prostu nie mają umiejętności i nie są gotowe na te pieniądze. A propos tego, jak wiele możemy zrobić z pieniędzmi, jakbym miała tak jeszcze powiedzieć dla wszystkich początkujących, którzy tak chcą się zająć pieniędzmi i tak boją się stracić, ja mam naprawdę dobrą historię w tej kwestii, dlatego że moja trzecia transakcja, dosłownie trzecia, sprawiła, że straciłam chyba 90% zainwestowanej kasy. I ja do dzisiaj się cieszę, że ja na samym starcie nauczyłam się tego, jak wiele może ryzyko mi dać, albo jak wiele może mi ryzyko zabrać, ale tak naprawdę to nie była dla mnie żadna tragedia. Po prostu zastanowiłam się i nauczyłam się, dlaczego ja w ogóle straciłam tą kasę. Się okazało, że po prostu poszłam na zajęcia do 2 godziny i w międzyczasie rynek się zmienił. I potem już po prostu byłam bardziej świadomą inwestorką. I wydaje mi się, że chyba najważniejszą rzeczą, jakbym miała podsumować w ogóle całą przygodę z inwestowaniem, z zaczynaniem inwestowania, jest to, żeby oczywiście budować wiedzę, czyli uczyć się eksplorować ten świat, bo to jest naprawdę bardzo ciekawy świat i taka przygoda dotycząca inwestowania, ona się zaczyna, ale ona się potem bardzo często już nie kończy. To inwestowanie jest z nami przez całe życie, więc żeby eksplorować, żeby dać się też ponieść różnym możliwościom, żeby poczytać sobie nie tylko właśnie o akcjach, obligacjach, nie tylko o nieruchomościach, ale może też trochę o złocie, może trochę o kryptowalutach, może o dziełach sztuki, zobaczyć, co nam w ogóle będzie w sercu grało. I drugą rzeczą, moim zdaniem też najważniejszą na starcie, jest to, żeby po prostu zacząć działać. Czyli żeby to nie zostawało w naszej głowie, bo samym myśleniem to my niewiele w życiu zmienimy. A ja bym to podsumował może tak, że nieruchomości, albo inaczej, inwestowanie, niezależnie jakie, to jest taka podróż i to się wydaje taka długa podróż. Na wszystkie pytania nie znamy odpowiedzi i to jest tak trochę jak wyruszamy samochodem po ciemku, to nie widzimy całego horyzontu, nie widzimy całej drogi z perspektywy, tylko widzimy tyle, ile nam doświetlu światła, dlatego trzeba po prostu zrobić pierwszy krok w tej podróży, żeby zrobić kolejny, żeby zrobić kolejny. Tego nam życzę, żeby iść krok po kroku, a nie od razu próbować zebrać całą wiedzę i inwestować. Tak, bo to najfajniejsze na ogół zaczyna się dopiero w jakimś czasie. Daniel, dzięki wielkie za rozmowę i za też rozjaśnienie nam wszystkim wielu takich ciekawych aspektów rynku nieruchomości. Dzięki wielkie, też Tobie, Dorota. Ja spojrzałem trochę z innej perspektywy na rynek akcji, do którego się cały czas przymierzam. No i oczywiście wszystkich słuchaczy i słuchaczki zachęcamy do tego, żebyście właśnie eksplorowali i eksplorowały ten świat finansów, świat inwestowania.